Ŋanne ki Yiisa ŋamm yet a, Jasɔɔ din mɔk bonjai banlee. Waarɔ po tan yet u baa a, N baa, n loon ki a jii faar nba, ki n tan saa gaar nae ki turin. Ŋanne ki u baa bɔkit faar maŋ ki turɔ. Li ki yukiri ki waarɔ po naa jii u mɔkint kur ki yaat saan di gbann banfɔkira. Waa saa be doo na ni, ki u teen yana yana ki biir u likirii kur. Waa gbenn likirii na yoo nba, ki konbaa tiŋ maŋ ni bonchiann, ki gbɔtɔ hei. Ŋanne ki u ji saan be jasɔɔ ŋaak doo maŋ ni, ki u tuumɔ u kpaab ni, ki u dint u doorii. Ki u tuu loon wun di doorii jeet na, ŋaan ki sɔɔ ki teenɔ jesiati. Li poor po ki u yan jen, ki u yet a, N baa toon tunna kur a laat jeet di ki li jaŋitib, ki bia tent. Ŋaan ki n tan kpenn kon n nana. Laa ji bena, n saa kun n baa boore ki saa yetɔ a, Chanbaa, n tun bonbiir ki biir Yennu nanawa. N ji ki ŋan nan ki a yiinin a bija. Teentin a toon tunna na yenɔ. Ŋanne ki u ji fiir ki ŋmat kun u baa boor. Yoo nba ki u daa be banfɔkir ki pent na, ki u baa lau, ki ninbaauk soorɔ bonchiann, ki u chiar ki baar soor u bɔpiat ki puur wɔbɔ. Ŋanne ki bik na yet a, N baa, n tun bonbiir ki biir Yennu nanawa. N ji ki ŋan nan ki a yiinin a bija. Ŋaan ki u baa yet u daabaa na a, Teent yiama ki jii chincheŋ ŋann na, nan baŋ nan taa saat, ki gbabnɔ ki bia pirmɔ baŋ nan taa saat na. Ŋaan ki i saa man ki saa soor naajakpanmir na, ki tan kpuu, ki tin teen jaamm. N tuu mia n bija na kpee, ŋaan ki u be. Ki bia mia u bote, ŋaan ki u tan jen na. Ŋanne ki bi ji piin bi jaamm dinu nan parpeenn. Li yoo na ki u bijakper na daa be kpaab ni, ki ji tan kpent ki per ŋaak ki gbat fuut, ki jeru ki jeliŋ ki siak waa. Ki u yiin u baa toontun yenɔ ki tan boiɔ a, Bee fuute fu ŋaak ni na? Ki toontunnɔ na yetɔ a, A waarɔ nae kpen, ki a baa tee ki bi kpii naajakpanmir, kimaan u jen nan laafie. Ŋanne ki u yɔɔrɔ maŋ wutoor ji doo hei, ki u yet ŋaak na ni kɔɔnu, ki u baa nyii ki barmɔ a wun baar kɔɔ. Ŋaan ki u yet u baa a, N nara, mine tuuma bina bonchiann, n bia ki mi yet a mɔbu. Ŋaan a poŋ taan ki mi turin buuk, ki n kpii ki yiin n yɔɔ nba, ki ti dii ki mɔk parpeenn ni. A bija nae biir a faar kur, ki wei poob. Waa tan jen yoo nba, ki a bia kpii naajakpanmir ki turɔ. Ki u baa yetɔ a, N bik, fin ŋar n poŋ tuu be nanin yoo kure, ki linba kur ki n mɔk, li tuu tee a yare. Li poŋ ŋan nan tin teen jaamm ki i mɔk parpeenn. Kimaan n tuu mia a waarɔ na kpee, ŋaan ki u be. Ki bia mia u bote, ŋaan ki u tan jen na.